samkela isikhululo. Uwile umuntu omkhulu kusasazo lweendaba emva kokuba usapho lalo wayesakuba intatheli ngumsasazi kwijelo losasazo ngolwimi lwesiXhosa kulomzosasazo ngonomathotholo nomabona kude eMzantsi Afrika iSABC Umhlobo Wenene FM uLuzuko Koti elandulele elilimagada ahlaba zenkunzana nameva. uLuzuko Koti obesele ngumlawuli wejelo losasazo likanomathotholo elisasaza indaba ngolwimi lwesingesi, isiFrench, isiPortuguese nesiswahili kwilizwekazi eAfrika kwalapha eSABC iChannel Africa. Usweleke izolo emva kwento usapho lwakho luyichaze njengedabi nesifo somhlaza. Amalungiselelo enkonzo yokugcwala emswaneni kunye neyokumfihla kuquka nalawo phaza kulaliswa khona kubandayo ebengekaqosheliswa. Ukwakaloko nje singatsho sithi phumla ngoxolo bhadela ugalele ngazo kwade kwephuka neyokuhlanganisa. Ukanti abantu baye baphefumla ngokusweleka ngesiquphe kwalendedeba kwiqonga lethu leWhatsApp batsho nezinto abaza kumkhumbula ngazo. Ndimkhumbula kwinkqubo ezifana naleya wayesithi kuyo ayatshisa amalahle nakwezinye iinkqubo athi wazenza apha ezineendaba apho beyabonakalise ulwazi olunzulu kwinto yathetha ngayo nemfundiso benazo nje ubukhokheli bebukhona kuye bebonakala ngezenzo zakhe. Siyakhalisana nefamily ngamphefumulo wakhe ungalala ngoxolo. Ndimkhumbula entatheli yendaba kwiziko losasazo loMzantsi Afrika. Ndaphinda ndazokumva engumsasazi kwinkqubo yomhlobo wenene sithi makahle calm down apho kokwingqongqo imvume zoMzantsi Afrika. Wawungeva ngentswahla yakhe noTamiti uqonde ukuba unwabile la madoda. Mr Koti ndimazi kakhulu kwiiprograms zomhlobo wenene. Ebingumuntu kubuyathetha pha kumxholo uve into oba uyakheka. Intetha yakhe bethetha ngokucacileyo iyona nto endimazi ngayo nokukhuthala emsebenzini wakhe. Mr Koti ke bingumuntu onjalo. Ndithi kwifamily yakhe mahlale iyazi into oba kwinhlanga zonke kunje akuhlanga lungehliyo. Mabathuthuzeleke umphefumulo wakhe ke yanga angalala ngoxolo. Imisebenzi yakhe siyibonile nefamily ingasithi tutwili kwifamily bangakhali bade baqalekise uThixo usekhona.